contra un Joker. Roy Joker, va a ser una batalla veloz, creo yo. Una batalla de presión, de ver quién hace que el otro tropiece más. Y van a ser una batalla rápida. Vemos unos pequeños golpes rápidos por parte de Aiko que empieza por hacer un daño constante hacia Cosmarlu. Pero Cosmarlu se defiende con un side B que le devuelve el espacio. La presión está unilateral en este momento. Vamos a ver quién aprovecha mejor. Quién es el primero que cambie de ritmo. Y vuelve al stage pese a los disparos, guardando muy sabiamente su brinco. Ako no puede castigarlo fácilmente. Sin embargo, el daño está del lado de Cosmarlu. Estando a 100% ya. Estando por perder. Pierde la primera stock en contra de Ako. Ante la presión. Y todavía no tenemos un Arsene. Arsene está próximo a salir. A menos que Cosmarlu haga algo al respecto. Y acabe con la stock pronto. Sin embargo, creo que no va a pasar. Tenemos un Arsene. Tenemos un Ako con mucha vida todavía. Y tenemos un Cosmarlu que está metiendo presión. No concreta el Spike. Está jugando muy bien espaciadamente. Arsene está a punto de irse. Parece ser que no tuvo una visita muy representativa. Y ahora tenemos un poquito más de libertad para Cosma de poder moverse y meter la presión que estaba metiendo hasta ese momento. Con ese mix-up a grab, asegura de tenerlo fuera del stage. Ako que falla su recuperación y muere. Entonces tenemos una stock, 50% de diferencia. Ese Jab Razer que no funciona. Y vemos cómo se empareja todo. Arsene próximo a salir. Estamos parejos, estamos tablas. Arsene podría hacer la diferencia. Ya desperté y veo que puede estar en Grand Finals. Así es, ya está en Grand Finals el pobrecito. A ver si puede con los nervios. Por lo pronto vemos este tiro rápido, este tiro de reacciones entre Cosmarlu y Ako. Arsene está a punto de irse, pero capitaliza la stock antes de irse, dejando una ventaja palpable, bastante palpable, a menos que Cosma empiece y asegure la kill pronto. Un 100% es muy significativo contra Roy, más con un personaje ligero como lo es el Joker en este momento. Sin embargo, vamos a ver cuánto daño puede hacer antes de perder ese stock. Y nos quedamos con un 50%. Vamos a ver si ese 50% es suficiente para darle el primer match a Ako en estas semifinales de Losers. Poco a poco acrecenta en la diferencia de daños, a menos que Cosma empiece a castigar o a meter una presión diferente hacia Ako. Pero vemos unos golpes cortos, unos golpes leves que le están haciendo un daño seguro. Sin embargo, también lo estamos viendo por parte de Ako. Entonces ya tenemos un 108%, una situación de desventaja. Podía ser que se acababa, pero no se acabó. Viene Arsene, eso podría ser significativo y trascendental para el match. Habría que ver, no hay la buena read, pero el Spike concreta, capitaliza y le da el match a Ako. El buen Ako lleva el primer match de estas semifinales de Losers. Y vamos a ver si puede aumentar esa diferencia. La contraestrategia de Cosma va a ser irse a Battlefield chiquito. Y veamos si cambia de personaje. No, va a seguir con Roy. Va a ser otro Roy Joker. En un stage un poco parecido, pero un poco más chiquito. Entonces, vamos a ver si se desenvuelven de manera diferente. El primero en abrir la stock fue Ako con sus balas. Sin embargo, el daño se lo llevó él mismo, porque a Cosma no le gustó que le dispararan y le empezó a meter unos jabs, unos aéreos. En esta primera stock está mucha presión por sobre Ako. Vemos un Arsene, vamos a ver si puede hacer un cambio respecto a esta inercia en la primera stock con el uso del Arsene.
está usando mejor su espacio, está jugando un poquito más pasivo con Marlon. Me imagino que está esperando que se le pase el Arsén, porque es peligroso. Logró cambiar un poco la marea, logró recuperar un poco de espacio, de aliento, y ahora la presión está del lado de Ako, pero sigue teniendo un porcentaje peligroso y puede terminar con su stock en cualquier momento, a menos que se robe primero la otra. Un poco de presión sobre Cosma, que puede volver al stage. Un upper que pone en peligro la vida de Ako, pero Ako no pierde. Un tiempo. Oh, y un drag down a Up Smash que acaba con la vida de Cosmarlo. Es una pelea muy rápida como para estar diciendo todo lo que está haciendo. Y vamos a ver si Cosma puede encontrar la kill antes de perder demasiada ventaja otra vez, que fue lo que le costó trabajo la match pasada. Vemos que Ako no tiene ganas de morir o de que le peguen, entonces se queda tranquilo, sigue metiendo un daño, sigue esperando los errores de Cosma queriendo presionar cada vez más. Con un grab no va a matar porque necesita un poco más de porcentaje. Vemos que Arsén está a punto de llegar otra vez y no sé qué puede ocasionar, pero Cosma lo detiene en seco con esa kill dada de un up tilt que le dio con el mero codo. Un down smash que pone a Roy en desventaja, pero si llega el backer que lo pone en peligro, pero vuelve a llegar, no está castigando el salto, solamente lo está poniendo en desventaja otra vez. 100% puede ser mucho por ciento, más con el Arsén a punto de llegar. Y vemos que llega Arsén. ¿Podrá hacer algo con él? ¿Podrá hacer que Cosmarlo le dé la vuelta en este momento? Un backer que manda a Ako a la zona de presión. El spike que no llega, que no latina. Un 90% contra 128. Habría que ver quién se va a llevar esta stock primero, porque Arsén está a punto de irse, a menos que capitalice justo ahora. Se nos va y pierde el stock con un out smash, obra del castigo de Cosmarlo, dándole la ventaja ahora, siendo posible que aumente. Ako está entrando a jugar un poco más defensivo. Estamos a punto de tener otro Arsén en esta partida, en este momento. Y veamos a ver si es suficiente para acabar con esta stock de Roy, porque está a punto de meterse en zona peligrosa. Tiene que asegurarse de poder usar otro Arsén si se quiere matarlo fácil, o por lo menos que esta stock de Roy se vaya ya sin la mayor complicación. Lo logra con un forward tilt. Tiene un poco de Arsén que pues Marlo va a esperar a que se pase lo más que puede, va a jugar a que se le vaya para no tener ese daño gratis, pero ya tiene una ventaja sobre Ako. Ako queriendo entrar con las pistolas, pero no lo logra, queriendo jugar un poco más espaciado de Roy, fuera de la presión. Vemos que no tiene ganas de que le peguen, pero Roy no tiene ganas de dejar de presionar. Ahora cambió un poquito el ritmo Ako, ahora quiere jugar un poquito más agresivo. Supongo yo que quiere estar cambiando el ritmo para destantear. Y con este grab se pone en sumo peligro Ako. Está a punto de perder la stock, pero también está a punto de llegar Arsén, que le puede dar la vuelta a este asunto. Y recordemos que se lo puede robar, como vimos en la partida anterior. Ese upper que no puede matar, pero llega Arsén y estamos a punto de saber qué está a punto de pasar. Si aprovecha bien su Arsén, puede que se robe la stock. Sin embargo, tiene 140%, está a punto de morir, está a punto de perder stock, pero se la roba con un up smash. Obra de Arsén, el señor cambiador de stocks, y nos da un segundo match para Ako, dejando que esta pueda ser la última partida para Cosmarlo en este torneo y que Ako pase a Losers Finals. Vamos a ver. Una vez más, Joker contra Roy. Una vez más en Battlefield chiquito. Y a ver quién se lleva esta match.
Vemos que Roy no tiene ganas de ceder ni un poquito el control. Él quiere estar presionando en todo momento y lo está funcionando, pero Ako con un par de grabs y un par de uppers. Venga Ako, dice Jesús Alberto, venga Ako. Se ve, pero pierde la primera stock muy rápido. Tal vez lo embrujaste, no nos engañemos. Ya pierde relativamente rápido, apenas con un 33% sobre Roy. Tiene que asegurarse de recuperar esta stock porque tiene una ventaja muy grande Cosmarlo. Logra recuperarse Roy después de esto. Y estamos a punto de tener un Arsene. Puede que se la robe, puede que se la robe. No lee el rol en la plataforma, pero tiene un Arsene. Es hora de usarlo bien, de invertirlo bien. Antes de que Roy quite esta segunda stock, pero no se ve que tenga nada de ganas de perder este match. Ese Dragdown en la plataforma con un Outmatch que le devuelve una stock. Pero se acaba el Arsene. Se acaba el Arsene y por eso ya va a empezar el daño, va a ser más ligero. Tiene que hacer algo para cerrar esta ventaja, pero pierde la stock ante un jab up backer por parte de Cosma. La ventaja está creciendo mucho. Y Ako tiene que hacer algo si quiere llevarse este set. Un pequeño juego de las traes. Estamos a punto de tener un último, lo llamaría último, tal vez queden dos, pero este podría ser el último Arsene. Tiene que invertirlo de la mejor manera. Y no sé si logre, no sé si llegue Roy, ya no llega. Tenemos 1-1. Roy le valió, va a empezar a meter más presión en vez de esperar a que se pase el Arsene, pero de todos modos ya se acabó. Entonces, en este momento, o Ako se roba la partida o cae ante un golpe fuerte de Roy porque tiene mucho daño. El side match que no entra, que no capitaliza, se están emparejando poco a poco, se cierra el gap, de ventaja. Pues Ako está recuperando el stock que había perdido tan rápido, pero el side match lo acaba de asesinar. Quedando en 2-1, favor Ako. La siguiente partida o acaba con Cosmarlo o nos lleva a juego 5. Y una vez más, un Roy Joker. Dos personas que no quieren cambiar ni dejar a su main de lado. Una vez más, 2-1, cambia de outfit otra vez, señor Ako. Y vamos a ver cómo le va. Una vez más empezamos con el juego de presión de Cosma, pero ahora Ako no está cayendo tan víctima de su presión infinita. Japsito está usando bien su espacio, está dominando bien el stage Cosma, pero Ako no se deja, contesta. Un poco de presión en el edge. El lobby que le permite subir sin ningún problema. Un pequeño dragdown que no funcionó el segundo grab. Llegamos con Arsene, le dio invencibilidad en ese momento. Entonces eso le regaló un poquito de espacio, le regaló un respiro a Ako. Vamos a ver si puede usar el Arsene para algo más que salvarse de ese golpe. Un side B que no concreta el último golpe, el golpe fuerte, pero de todos modos no iba a pegar con el... Ay, perdemos la primera stock ante un dash attack. Creo que hubo un pequeño error de DI por parte de Ako ahí. Pero tenemos un 90%, se puede llevar la stock en cualquier momento. A no ser que Cosma empiece a jugar a hacer más daño que agresividad. Un up smash que no mata, up smash. 2. Pero no está logrando concretar la stock. Tal vez porque no tiene el Arsene. Pero creen que ya llegó el Arsene. Vamos a ver si logra capitalizar la stock ya que llegó el Arsene, el hermano mayor, el carnalote. O si va a recibir nada más que daño por parte de Cosma, que no parece querer ceder en este set. Jugando un poco con el tiempo, jugando un poco con la presión. Ya no hay Arsene.
Ya no hay Arsene, está un poco pesada la situación. Ako tiene que hacer algo ya si quiere seguir sobreviviendo. Pero hay casi un stock de diferencia. Pues Marlon no tiene ganas de morirse. Y vamos a ver si puede llevarse este stock antes de morir. Un pequeño Fair que no mata. Un Bane neutral que no entra, entonces no hace presión. Pero un OP que casi asesina si no fuera por el DI de Ako, que ya está en porcentajes peligrosos también. Sin embargo, está a punto de llegar el Arsene. No sé si quiere jugar bien sus cartas para esperarlo o tratar de conseguir la kill y usar el Arsene para la siguiente stock. No lo logra, el OP acaba con él. Tenemos una diferencia de 3-1 en stock. Roy no tiene ganas de morirse por más daño que tenga. Y se la pueden robar, El Backer que no mata. Está a punto de llegar otra vez el Arsene. Tiene que asegurar esta stock, lo logra. Tiene que usar su Arsene de la mejor manera para poder aprovechar y tal vez robarse la segunda stock. Ese Spike que no llega, pues, pudo haber sido peligroso. Incluso en estos daños. Un side B que no hace nada más que daño y quitar el Arsene. Ya se va a acabar. Tenemos un Joker solo. Se queda en solitud. Una Raid que no pudo llegar, que tal vez pudo haber quedado con la stock. Y un Backer que no asesina al Joker, que lo deja vivo. Una oportunidad más, gracias vida por una nueva oportunidad. Con un Arsene que está a punto de llegar otra vez. Puede que se la robe, pero le falta mucho. La ventaja es increíble. Creo que Roy todavía llega. Sí llega. No alcanzó a castigar ese recovery, pero ese Upper Dragdown a Up Smash le da una stock más, pero es el Fair de Ozma quien acaba con esto. Dejándonos en 2-2, último match. Puede ser el último match para cualquiera de estas dos personas. Puede ser el último match para cualquiera de los dos. No, ninguno tiene ganas de ceder, ninguno cambia de estrategia, sigue siendo Joker contra Roy. Una vez más, Small Battlefield. Y vamos a ver cómo se abre, cómo se mueven las aguas, porque estamos viendo que el que adquiere la ventaja hace de las suyas. En esta batalla tan rápida. Comenzando con un pequeño combo por parte de Ako. Vamos a ver cómo se desenvuelve Roy. Un down smash que no conecta. Una cadena que tampoco conecta por parte de Roy. Está parejo, está parejo. Los dos están metiendo una presión. Los dos están metiendo la presión de vida en el edge. Déjenme ver quién falla primero. Lo permiten subir, le permiten subir a Osman. Y el buen Ako ya tiene su Arsene, puede darle la vuelta a esta tortilla, pero se ve muy parejo, se ve como que los dos están haciendo un gran esfuerzo por mantenerse aquí. La balanza está un poquito inclinada hacia el lado de Ako con esta ventaja numérica y el poder del Arsene. Creo que Hosma tiene que jugar paciente para que no le peguen. Pero es el Love Smash que acaba con la primera stock, la primera sangre va para Ako. Se nos va el Arsene, puede ser que Roy capitalice esta stock. Y con este por ciento, claro que sí, te va a una ligera similitud. Estamos perfectamente parejos en este momento. Porque los dos están haciendo muy bien su trabajo. Los dos quieren seguir aquí en el torneo. Los dos saben que es su último match en este torneo. Si es que pierden. Y estamos a punto de recibir al Arsene otra vez. Dándole un poco de aire al Arsene. Vamos a ver si puede darle la vuelta. Vamos a ver si puede utilizarlo otra vez para ganar un poco de ventaja. Pero parece ser que
no está logrando conectar ni un golpe, un pequeño neutral aéreo, un pequeño jab y un backer que acaba con la vida de Cosma. En los últimos segundos de Arsene, Cosma tiene que esforzarse mucho por volver, por no darle ninguna ventaja a Ako, pero no lo está logrando. Ya con un 26%, una presión increíble, se puede. No le permite volver al stage, no le permite volver con toda tranquilidad. Un side B que no mata porque nos dio con el punto correcto y creo que tenía muy poquito daño. Ako, el tech de acero, pero el side B que ahora sí acaba con las top, 50% de diferencia. Todavía puede ser partida de quien sea. 50% no es mucho tratándose de Roy. Puede ser un combo, puede ser combo y medio, no lo sé. Ya con un 20% queriéndole emparejar todo. Vemos que ninguno quiere ceder. Roy aún en desventaja, no tiene ganas de dejar de meter presión. Y lo está logrando emparejar. Estamos a 1 o 2 hits de tener la acción de vuelta. A uno era, a un grab. Vamos a ver si puede utilizarlo para... ¡No! Roy con ese side match lee el tech. Se la lleva. Se lleva el set. Se lleva su vida en el torneo. Y Ako fue eliminado. Ay, no. Obseteado.